Вӗсем хӑйсен тата кӳршисен пурнӑҫне лайӑхрах тӑвасшӑн. Ҫакӑн пек хастарсене пӗрлештермелли майсене паян муниципалитетсен канашӗ пӑхса тухрӗ. Шупашкарта паян 57 ТОС территорири халӑх хӑй тытӑмлӑхӗ ӗҫлет. Афанасьевский чи малтан йӗркеленнисенчен пӗри. 9 ҫул ӗҫлет вӑл. Халӑхпа район администрацине ҫыхӑнтаракан орган ку. Ӗҫлекенсем пӗри те шалу илмеҫҫӗ. Пирӗн хамӑрӑн тата кӳршӗсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвас килет теҫҫӗ вӗсем. Ача-пӑча лапамне ҫӗнетмелле, тротуарсем юрӑхсӑра тухни, лифт ҫӗмрӗлни. Ҫак ыйтусемпе районта пурӑнакансем ТОСа пыраҫҫӗ. Кунта вара район администрацийӗпе тата депутатсемпе пӗрле ыйтӑва татса памалли майсене шыраҫҫӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ТОСсем уйрӑмах уявсем ирттернӗ тата картишсене тасатнӑ чухне пысӑк пулӑшу кӳнине палӑртрӗ. Вӗсене хавхалантарас тӗллевпе хула администрацийӗ кӑҫал 4 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫа-тенкӗпе вӗсен пӗр-пӗр проект пурнӑҫа кӗртмелле. Калӑпӑр, сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас тӗллевпе е ҫурт-йӗре упрас тӗлӗшпе. Пӗрисен хастарлӑхӗ ыттисене те хавхалантарать. Афанасьевский ТОСра акӑ спорт инструкторӗ ӗҫлет. Ҫулла вара кунта аслӑ ҫултисем валли ташӑ лапамӗ уҫасшӑн. Тӑрӑшулӑх ҫимӗҫ кӳнӗ те. Ҫулталӑк каялла кунта хоккей лапамӗ уҫӑлнӑ. Кунта иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем куллен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем шкулсен хушшинчи хоккей лигинче иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Муниципалитетсен канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Станислав Николаев паян халӑх хӑй тытӑмлӑхӗ ҫӗнӗрен вӑй илсе пынине палӑртрӗ. Тӗп хулара ТОСсем ӗҫлеҫҫӗ пулсан ялсенче старостӑсем. Ял-хулари пурнӑҫа хӑтлӑрах, илемлӗрех тӑвас текенсене хавхалантармаллине, хастарсем район-хула администрацийӗсен тӗп пулӑшуҫисем пулмаллине палӑртрӗҫ ларура. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Сергей Рябчиков.